Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, balik lagi sama aku Esti Triani. Di video kali ini aku masih akan membahas tentang tutorial dan masih di software yang sama, yaitu di Premiere Pro. Tetapi ada yang berbeda nih kali ini. Kali ini aku akan membuat tutorialnya yaitu teks animasi. Teks animasi typewriting gitu, kayak kita lagi ngetik gitu. Buat orang-orang yang awam mungkin belum tahu tentang bagaimana cara membuat tutorialnya, itu bisa diikutin ya. Dan buat yang udah tahu dan udah jago, boleh dikasih masukan, dan mungkin masukan-masukan yang lebih baik, yang lebih bagus, yang mungkin bisa lebih dikembangin lagi nanti. Langsung aja yuk kita buat tutorialnya, let's go. Nah teman-teman, ini kita udah masuk ke layar kerja Premiere Pro. Langkah pertama yang akan aku lakukan adalah memasukkan teks atau membuat teks. Di sini aku akan menulis perjalanan. Size-nya kita ubah jadi perkecil, agak kecil lah. Terus kasih jarak sedikit. Lalu taruh di tengah-tengah. Habis itu teksnya kita drag ke sequence. Terus kita ke effects. Di effects kita ketik linear. Nah, di sini ada transition, terus ada linear wipe. Ini kita drag linear wipe-nya ke title. Beralih ke effect controls. Di effect controls ini ada transition, ada linear wipe, ada transition. Nah, di sini aku majuin videonya jadi 1 detik. Jadi satu detik ya, 1 detik kayaknya. Terus di transition ini aku kasih keyframe di awal videonya, baru kita ubah menjadi 100. Nah begitu perubahannya. Tapi kok kenapa munculnya dari belakang gak dari depan? Nah itu kita ubah wide angle-nya jadi 270. Coba lihat perbedaannya. Nah begini baru benar. Terus langkah yang kedua, aku mau buat teks lagi. Aku kasih tanda seperti ini untuk kursor ketiknya ya. Terus langsung drag aja ke layar yang di atasnya. Terus ini sesuaiin sama, dan kursornya ini sesuaiin sama tulisan perjalanan. Size-nya kita kecilin dikit. Terus di awal video ini, position ini kita kasih keyframe, dan bakal kita kasih keyframe lagi di akhir kata perjalanan. Ini positionnya juga berubah, berpindah ke belakang tulisan perjalanan. Nah ini kan nggak sama ya, ini nggak sama. Ini kita samain dulu, sesuaiin. Keyframe-nya dimajuin, sesuaiin sama munculnya tulisan perjalanan. Nah, kurang lebih kayak gitu. Terus buat memastikan sama atau tidaknya, ini kita majuin. Coba diulang dari awal. Nah kurang lebih kayak gitu teman-teman hasilnya.
Tapi nih aku mau ngasih space sedikit untuk si kursornya biar dia ada waktu sendiri buat kedip-kedip dahulu, baru nanti muncul tulisan perjalanan, biar kayak seolah-olah tuh ada yang benar-benar kayak nulis gitu. Ini aku majuin. Ya, jadi dirubah lagi ya positionnya. Coba play dulu dari awal. Nah, udah. Terus gimana caranya biar si kursor ini kedap-kedip? Itu gampang banget caranya. Kita tinggal ke effect controls, terus kita klik opacity-nya. Nah, di awal video ini opacity-nya kita ubah jadi 0. Nah, dia keyframe-nya udah ngebentuk sendiri dan udah muncul sendiri ya. Selang majuin videonya ke 5 detik. Terus kita ubah lagi jadi 100 opacity-nya. Nah, udah tinggal di copy paste aja. Selangnya 5 detik sampai di akhir video. Maksudnya sampai di akhir kalimat perjalanan. Cukup ya kayak gini sini. Coba kita play dari awal. Nah gitu. Nah maksudnya kayak gitu. Oke teman-teman, segitu aja video tutorial dari aku. Aku yakin apa yang aku buat ini adalah hal yang bermanfaat untuk orang-orang yang belum tahu, dan buat para pemula Premiere Pro seperti aku ini sangat bermanfaat banget pastinya. Kalian harus sering-sering latihan juga menggunakan Premiere Pro biar terbiasa dan lancar. Sering-sering juga nonton tutorial, itu bermanfaat banget. Oke teman-teman, makasih udah nonton, selamat mencoba.